वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणं तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। संस्कृतबालादर्शे एकादशः पाठः। अस्मिन् पाठे वादयति इति वद् धातुः चुरादिगण धातुः वृत् धातुः आत्मनेपदी गै धातु पूज् धातु तथा तुष् धातु अपि पूर्वं दृष्टः एव। एतेषां वाक्यानां प्रयोगपरिवर्तनं कुर्मः। कर्तरि प्रयोगे अस्ति कर्मणि प्रयोगे कर्मणि अन्य लकारे अपि कर्मणि लङ् लट् लोट्। अत्र एका वीणा अस्ति, अत्र एका वीणा अस्ति इति कर्तरि प्रयोगः। कर्मणि वाक्यस्य कर्मणि रूपं भूयते। अत्र एका वीणा अस्ति, अत्र एकया वीणया भूयते, एकया वीणया भूयते। लङ्कर्तरि अत्र एका वीणा आसीत्, अत्र एका वीणा भूतवती। सॉरी, भूतवती मिष्टा तवतु भूतवती। लङ् कर्मणि अत्र एकया वीणया अभूयत भूतेक्त अत्र एकया वीणया भूतं लोट्कर्तरि अत्र एका वीणा अस्तु अत्र एकया वीणया भूयताम्। लिङ्कर्तरि अत्र एका वीणा भवेत् अत्र एकया वीणया भूयेत भूयेत भूये अतः भूयेरन् इति लिङ्कर्मणि। इदानीम् अन्यवाक्यानि पश्यामः। गायकः वीणां वादयति, लट्कर्तरि गायकः वीणां वादयति। इदानीं वदतु लट्कर्मणि
गायकेन गायकेन वीणा वाद्यते वाद्यते वद्धातु इति चुरादिगणधातुः वादी कर्मणि वाद्यते इति रूपम् लङ्कर्तरि लङ्कर्तरि गायकः वीणाम् अवादयत् अवादयत् निष्ठा वादितवान् वादितवान् गायकः वीणाम् वादितवान् लङ्कर्मणि गायकेन वीणा अवाद्यत अवाद्य अवाद्यत वादी प्लस अवाद्यत वाद्यत वाद्यत गायकेन वीणा भूतेक्त वादित गायकेन वीणा वादितं वादिता वादिता वीणा इति स्त्रीलिङ्गशब्दः क्रियापदमपि पदानुसार नामपदानुसारं वादिता इति लोट्कर्तरि गायकः वीणां वादयतु वादयतु कर्मणि गायकेन वीणा वाद्यतां वाद्यताम् वाद्यतामेव लिङ् कर्तरि गायकः वीणां वाद्येत् वादयेत् वादयेत् गायकेन वीणा वादयेत वाद्येत वाद्येत अत्र प्रश्नरूपेण वद घण्टा कुत्र वर्तते घण्टा तत्र वर्तते इदानीं घण्टा तत्र वर्तते घण्टा तत्र वर्तते इति कर्मणि लट् कर्मणि सारी लट् कर्तरि लट् कर्मणि तत्र भूयते वृद्धातोः कर्मणि रूपं न तु वर्त्यते भूयते घण्टया तत्र घण्टया वृत्यते वृत्यते न तु भूयते वृत्यते एव वृत्यते लङ् कर्तरि घण्टा तत्र अवर्तत अवर्तत घण्टा तत्र वर्तितवत् वर्तितवती वति लङ् कर्मणि तत्र घण्टया अवर्त्येत अवृत् न तु अवर्त् अवृत् अवृत्येत अवृत्यत अवृत्यत तत्र घण्टया तत्रतया वर्तिता वर्तित वर्तितं तत्र वर्तितं वर्तितं लोट् कर्तरि घण्टा तत्र आत्मनेपदी वर्ततु न तु घण्टा तत् आत्मनेपदी वर्तते वर्त्य वर्ततां वर्तितां वर्ततां लोट् कर्तरि लोट् कर्तरि वर्ततां वर्ततां वर्ततामेव कर्मणि घण्टया तत्र वृत्यतां वृत्यताम् लिङ् घण्टा तत्र वर्तेत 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 घण्टया तत्र वृत्येत वृत्येत रामघण्टां वादयति दृश्यते एव घण्टायाः स्वरः पुरुषः वीणायाः स्वरः मधुरः अनन्तरं वादयति मालविका मधुरं गायति लट् कर्तरि कर्मणि मालविकया मधुरमिति किम् मधुरं गीयते मधुरम् इति शब्दः अत्र कर्मपदं वा किम् अड्वर्बियल् न तु कर्मपदम् अतः कर्म भावे प्रयोगः एव मालविकया मधुरं गीयते मालविका मधुरं लम् कर्तरि अगायत् अगायत् भूते तव तु गीतवती मालविका मधुरं गीतवती कर्मणि लङ् कर्मणि मालविकया मधुरं अगीयत अगीयत किमर्थम् अगीयत गायत
अगायत किल अगायत गायत गै गै रूपं गा भवति गा प्लस यक् प्लस अगायत त अत्र अट्टागवः अगायत लं कर्तरि अगायत एव अगायत लं कर्तरि अगायत एव अगायत क्षम्यताम् अगायत आत्मने परस्वैपद कर्तरि अगायत कर्मणि मालविकया मधुरं गीत कर्मणि गीतम् अगायत अगायते इति लं कर्तरि कर्मणि गै प्लस यक् प्लस त गै प्लस यक् प्लस गै गी भवति गीयत यथा गीयते कर्म लट् कर्मणि तद्वत् अगीयत इति रूपं गै becomes गा गा becomes गी same thing अगीयत मालविकया मधुरम अगीयत भूतेक्त मालविकया मधुरम गीतम गीतम एव इदानीं लोट् कर्तरि मालविका मधुरं गायति गायतु मालविकया मधुरं कर्मणि गीयताम् गीयताम गीयते अगीयत गीयताम् मालविका मधुरं लिंग गायेत कर्तरि गायेत् गाये कर्मणि मालविकया मधुरं गी गीयेत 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 कोकिला वसन्ते मधुरं कूजति वसन्ते इति अधिकरण कारक वसन्त वसन्ते वसन्तकाले अत्रापि मधुरं क्रिया विशेषण रूपेण वर्तते मधुर कथं कूजति मधुरं कूजति न तु कर्मपदम् अत्र कोकिला वसन्ते मधुरं कूजति इति लट् कर्तरि लट् लट् कर्मणि कोकिलया वसन्ते मधुरं कूज्यते पूज्यते पूज्यते लं कर्तरि कोकिला वसन्ते मधुरं अकूजत अकूजयत् अकूजत् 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 कूजत् भूते तवतु कोकिला पूजितवती पूजितवती कूजितवती लं कर्मणि कोकिला वसन्ते मधुरं लं सॉरी अकूज्यत पूज्यत कोकिलया वसन्ते मधुरं अपूज्यत अकूज्यत अकूज्यत भूतेक्त कोकिलया पूजितम कूजितं कूजितं लोट् कर्तरि कोकिला पूजतु पूजतु कूजतु लोट् कर्मणि पूज्यताम् कोकिलया कूज्यतां लिङ् कर्तरि पूजेत पूजेत् पूजेत् कोकिला पूजेत् वसन्ते मधुरं पूजेत् लिङ् कर्मणि पूज्येत कोकिलया वसन्तं वसन्ते मधुरं पूज्येत गानेन सर्वे जनाः तुष्यन्ति गानेन हेतु तृतीया सर्वे जनाः तुष्यन्ति लट् कर्तरि कर्मणि गानेन सर्वैः जनैः जनैः तुष्यन्तां तुष्यते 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 एव हम्म। भावे भावे एव गानेन सर्वैः जनैः तुष्यते लं कर्तरि गानेन सर्वे जनाः अतुष्यन् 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 गानेन भूते तवतु गानेन सर्वे जनाः तोषित तुष्टवत् तुष्टवान् तुष्टवन्तो तुष्टवान् तुष्टवन्तः तुष्टवन्तः लङ् कर्मणि गानेन सर्वैः जनैः अतुष्यत अतुष्यत भूतेक्त तुष्टं सर्वैः जनैः तुष्टं गानेन सर्वैः जनैः तुष्टं लोट् कर्तरि तुष्यतु तुष्यतु तुष्यन्तु लोट् कर्तरि तुष्यतु तुष्यन्तु क्षम्यतां तुष्यन्तु सर्वे जनाः तुष्यन्तु बहुवचनं कर्मणि तुष्यतां तुष्यताम्
सर्वे जनैः तुष्यताम् लिङ्कर्तरि सर्वे जनाः तुष्ये तुष्येयुः तुष्येयुः सर्वे जनैः लिङ्कर्मणि तुष्येत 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 सम्यक् अत्र किमस्ति पदानि सन्ति विद्यन्ते विद्यन्ते उद्घाटयति त्रयोदश पाठे किं वर्तते प्रकाशन्ते पश्यामः अस्मिन् पाठे प्रकाशन्ते इति क्रियापदम् अस्ति प्रकाशन्ते द्योतन्ते द्युद्धातुः पारयामि अपि अस्ति गण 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 गणयामि इदानीं नक्षत्राणि रात्रौ प्रकाशन्ते नक्षत्राणि रात्रौ प्रकाशन्ते इति लट् कर्तृ भावे अत्र कर्मपदं नास्ति अतः भावे एव प्रकाश धातु काश धातु अपि अकर्मक धातुः एव अतः भावे प्रयोगः एव भवति कर्मणि प्रयोगः न भवति भवितुं न शक्यते नक्षत्राणि रात्रौ प्रकाशन्ते लट् कर्तरि लङ्कर्म लट् कर्तरि लट् कर्मणि नक्षत्रैः रात्रौ प्रकाश्यते प्रकाश्यते लङ्कर्तरि Sorry, Guruji, Ratrau, what does it become? रात्रौ रात्रौ इति रात्रौ प्रतिकर इति अव्ययम् रात्रि इति श्रीलिङ्ग शब्दः चेत् सप्तमी विभक्ति अथवा रात्रौ इति अव्ययमपि अस्ति अत्र पश्यतु रात्रौ रात्रौ दिवा इति इन्डिक्लैनबल अत्र अस्ति दिवा रात्रौ Nakshatraihi Ratrau. रात्रौ इति सप्तमी विभक्ति अपि अस्ति श्रीलिङ्ग शब्दस्य सप्तमी विभक्ति रूपं रात्रौ अव्ययपदमपि अस्ति इति चिन्तयामि इदानीं लट् कर्मणि नक्षत्रैः रात्रौ प्रकाश्यते काश् धातु प्रपूर्वक काश् धातुः आत्मनेपदी धातुः प्रकाशन्ते प्रकाश्यते भावे लङ्कर्तरि नक्षत्राणि रात्रौ प्रकाश्यन् प्रकाश्य प्राकाश प्रकाश्य प्राकाशन् प्राकाशन् काश् काश् धातु अकाशत् अकाशताम् अकाशन् प्राकाशन् इति लङ्कर्तरि कर्मणि सप्तमी भूते तवतु प्रकाशितवन्तः प्रकाशी षड् धातुः प्रकाशितवन्ति वन्तः प्रकाशितवत् प्रकाशितवती प्रकाशितवन्ति प्रकाशित किमर्थं प्रकाशितवन्ति नपुंसकलिङ्गत्वात् नक्षत्राणि इति नपुंसकलिङ्ग पदम् नक्षत्राणि रात्रौ प्रकाशितवन्ति लङ्कर्मणि नक्षत्रैः प्रकाश्यत् प्राकाश्यत प्राकाश्यत नक्षत्रैः प्राकाश प्राकाश्यते प्राकाश्यत इति भूते नक्षत्रैः रात्रौ प्रकाशित प्रकाशितं प्राचिते प्रकाशितमेव लोट्कर्तरि प्रकाशयन्तु नक्षत्राणि रात्रौ प्रकाशयन्तु प्रकाशन्ताम् प्रकाशन्तां बहुवचनं नक्षत्राणि लोट्कर्मणि नक्षत्रैः रात्रौ प्रकाश्यताम् प्रकाश्यतां लिङ्कर्तरि नक्षत्राणि रात्रौ प्रकाशे प्रकाशेयुः प्रकाशेरन् कर्मणि प्रकाशेरन् कर्मणि प्रकाशेत प्रकाश्येत नक्षत्रैः रात्रौ प्रकाशेत एतावदेव अन्यानि वाक्यानि अपि इदानीं तानि व्योम्नि दीरवत् द्योतन्ते द्युद्धातु द्योतन्ते द्योतन्ते अपि चिन्तयामि आत्मनेपद धातु द्युत् धातु द्युत् दीप्तौ इति
द्योतते द्योतेते द्योतन्ते विरुद्ध द्योतते लट् कर्तरि तानि द्योतन्ते कुत्र व्योम्नि आकाशे ईरवत् लाइक अ डायमंड तदपि अव्ययम् एव ईरवत् पतिप्रत्यय तानि द्योतन्ते कानि द्योतन्ते नक्षत्राणि नक्षत्राणि द्योतन्ते नक्षत्राणि तानि द्योतन्ते लट् कर्तरि कर्मणि लट् कर्मणि तैः तैः धातु द्युत् द्युत्यते द्युत्यते लङ् कर्मणि तानि अद्योतन् अद्योतन्त न अद्योत द्योत अद्युत्य द्योतन्ते द्योतन् द्युत् धातु आत्मनेपदी धातु यथा लब् धातु तद्वत् अद्योतन्त अद्योतन्त तैः अद्योतन्त भूते तवतु द्युतित द्युतितवन्तः द्युतितवन्ति तानि तानि इति नपुंसकलिङ्ग जगत् शब्दवत् जगत् जगति जगन्ति द्युतितवन्ति तानि द्युतितवन्ति लङ् कर्मणि तैः अद्योत अद्युत् अद्युत अद्युत्यत अद्युत अद्युत्यत तैः अद्युत्यत भूतेक्त तैः तैः द्युतित द्युतितं द्युतितं लोट् कर्तरि तानि दोत्यन् द्योतन्तां दोत्यन्तां द्योततां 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 द्योतेतां द्योतन्तां यथा लभतां लभेतां लभन्तां द्योततां लोट् कर्तरि द्योततां लोट् कर्मणि तैः द्योत्यन्तां द्योत्यतां न तु द्यो द्यु एव द्युत्यतां द्युत्यतां कर्मणि द्युत्यताम् एव लिङ् कर्तरि द्योतेरन् तानि द्योतेरन् द्योतेरन् कर्मणि लिङ् कर्मणि द्युत्येत द्युत्येत तैः द्युत्येत अहं नक्षत्राणि गणयामि अहमिति कर्तृपदं नक्षत्राणि कर्मपदं गणयामि क्रियापदं चुरादिगण धातुः अहं नक्षत्राणि गणयामि लट् कर्तरि लट् कर्मणि मया मया नक्षत्राणि नक्षत्राणि गन् धातु गणि गण्यते गण्यन्ते गण्यन्ते नक्षत्राणि गण्यन्ते नक्षत्राणि मया नक्षत्राणि गण्यन्ते लट् कर्मणि लङ् कर्तरि अहं नक्षत्राणि अगणम् यथा मया अगणयम् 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 भूते तवतु अहं नक्षत्राणि गणितवान् गणित अहं नक्षत्राणि अगणयम् अहं नक्षत्राणि गणितवान् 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 लङ् कर्मणि मया नक्षत्राणि अगण्यत अगण्यन्त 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 मया नक्षत्राणि भूतेक्त गणितं गणितानि गणितानि नक्षत्राणि गणितानि लोट् कर्तरि अहं नक्षत्राणि गणयानि गणयानि लोट् कर्मणि मया नक्षत्राणि गण्यन्ताम् गण्यन्ताम् लिङ् कर्तरि अहं नक्षत्राणि गण्येयम् गणेयम् गणयेयम्
गणयेयम् गणयेयम् मया गणयेयम् right. नक्षत्राणि मया नक्षत्राणि लिङ् कर्मणि गणये गण्येरन् गण्ये गण्येरन् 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 कारयामि अपि क्रियादिगणधातुः एव तौ पाठालयात् आगच्छताम् तौ तौ पाठालयात् आगच्छताम् लट् कर्तरि ताभ्यां कर्मणि ताभ्यां ताभ्यां पाठालयात् पाठालयात् आगम्यतु आगम्य आगम्यत आगम्यते आगम्यते लङ् कर्तरि तौ पाठालयात् आगच्छतामेव तदेव तदेव हम्म। तत् अत्र तत् आगच्छताम् आगच्छताम् इति रूपं लट् कर्तरि अपि लट् कर्तरि अपि लट् कर्तरि क्षम्यताम् एतत्तु लङ् रूपमेव आगच्छताम् इति तौ पाठालयात् आगच्छतः इति लट् कर्तरि लट् कर्मणि ताभ्यां पाठालयात् आगम्यते लङ् कर्तरि तदेव वर्तते तौ पाठालयात् आगच्छताम् आगच्छताम् तस्य भूते कवतु रूपं तौ पाठालयात् आगतवन्तौ आगतवन्तौ लङ् कर्मणि ताभ्यां पाठालयात् आगच्छत तौ आगम्यत गम्यत आगम्यत आगम्यत तौ पाठालयात् आगच्छतः इति लट् कर्तरि आगम्यते इति लट् कर्मणि एतद् वाक्यं तु लङ् लकार एव वर्तते तौ पाठालयात् आगच्छताम् अतः आगतवन्तौ आगम्यत इति आगम्य भूते ताभ्यां पाठालयात् आगतम् आगतम् एव लोट् कर्तरि तौ पाठालयात् गच्छताम् आगच्छताम् आगच्छताम् तदेव आगच्छताम् तौ पाठालयात् आगच्छताम् रूपाणि समानानि एव लङ् लकारे अपि लोट् लकारे लोटः लङ् भवति इति सूत्रमपि अस्ति लोट् लकाररूपं लङ् रूपवत् लोट् कर्मणि ताभ्यां पाठालयात् आगम्यताम् आगम्यताम् आगम्यत एकवचनमेव तौ पाठालयात् लिङ् रूपं आगच्छताम् आगच्छेताम् यथा आगच्छेत गच्छेत आगच्छेत कर्मणि आगच्छताम् गम्ये आगम्येत येत ताभ्यां पाठालयात् आगम्येत अपठत् अताडयत् उपाध्यायः तम् अताडयत् उपाध्यायः तम् अताडयत् इदानीम् उपाध्यायः तं ताडयति उपाध्यायः तं ताडयति इति लट् ताडयति। कर्तरि लट् कर्मणि उपाध्यायः उपाध्यायेन उपाध्यायेन सह ताड्यते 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 लङ् लङ् कर्तरि उपाध्यायः तम् अताडयत् तदेव लङ् कर्तरि अस्ति एव अत्र ताडितवान् ताडितवान् उपाध्यायः तं ताडितवान् कर्मणि लङ् कर्मणि उपाध्यायेन सह
ताड्यत ताड्यत हम्म, भूते ताडित उपाध्यायेन सह ताडितं ताडितः ताडितं ताडितं ताडितः अतु ताडितं ताडितः उपाध्यायः तं लोट्कर्तरि ताडयत् ताडयत् ताडयतु उपाध्यायेन सह लोट्कर्मणि ताड्यतां ताड्यताम् ताड्यताम् उपाध्यायः तं लिङ्कर्तरि ताडयेत् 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 Hare Guruji. कर्मणि Lot karmani, what was that? ताड्यताम् Thank you. ताडी is a dhatu ताडी plus yatam he will go away therefore ताड्यताम् लिङ्कर्तरि ताड्ये लिङ्कर्तरि is ताड्येत् ताड्येत् उपाध्यायः तं ताड्येत् ताडयेत् क्षम्यतां ताडयेत् न ताडयेत् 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 उपाध्यायेन सह लिङ्ग कर्मणि ताड्येत् अत्र ताड्येत् तां वार्तां तस्य स्वसा पित्रे अकथयत् तस्य स्वसा तां वार्ताम् अकथयत् पित्रे चतुर्थी तस्य स्वसा स्वसा वार्ताम् अकथयत् तदेव वाक्यं स्वसा वार्ताम् कथयति स्वसा वार्तां कथयति इति लट् कर्तरि कर्मणि स्वसा क्षम्यतां तृतीया स्वस्रा वस्रा स्वस्रा सा कथयतु कर्तरि कथयति कथयति कथ्यते अत्येत कथ्यते इति कथ्यते स्वस्रा सा कथ्यते she was told she is told by she is not she the varta is told tam is varta okay here tam is varta sa varta swasra sa varta katyate okay can take varta also swasra varta sa varta katyate lat karmani lang kartari अस्ति अत्र स्वसा तां वार्ताम् अकथयत् भूते स्वसा तां वार्तां कथितवती गुड लङ् कर्मणि स्वस्रा सा वार्ता अकथ्यत अकथ्यत भूते कथिता कथिता सा वार्ता कथिता तया स्वस्रा लोट कर्तरि स्वसा तां वार्तां कथयतु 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 कर्मणि कथ्यतां स्वस्रा सा वार्ता कथ्यतां लिङ् स्वसा तां वार्तां कथयेत् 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 स्वस्रा सा वार्ता कथयेत कथयेत् कथ्येत तद्वदेव अभर्त्स्यत अपि भर्त्स्यति पुत्रं भर्त्सयति निन्दति इत्यर्थः तर्जयति राम अपि त्वम् अद्य प्रातः स्वसुः गृहम् अगच्छः त्वं गृहम् आगच्छः अगच्छः अगच्छः इति क्रियापदं लट्लकारः वा भूत लङ् वा लोट् न तु लोट् लङ् लकारः मध्यमपुरुष एकवचनम् अगच्छत् अगच्छताम् अगच्छन् अगच्छः त्वं गृहम् अगच्छः त्वं गृहं गच्छति इति लट् कर्तरि लट् कर्मणि त्वया त्वया गृहं गृहं गम्यते गम्यते लङ् कर्तरि अस्ति अत्र त्वं गृहम् अगच्छः तव तु त्वं गृहं गतवान् गतवान् लङ् कर्तरि लङ् कर्मणि तया गृहं
अगच्छत त्वया गृहम् अगम्यत गम्यत कर्मणि अगम्यत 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 त्वया गृहम् अगम्यत भूतेक्त गत त्वया त्वया गृहम् गतम् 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 लोट् कर्तरि त्वं गृहम् गच्छतु त्वं गच्छ गृहं गच्छ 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 न तु गच्छ। गच्छः गच्छ त्वं गच्छ गच्छ कर्मणि त्वया गृहं गम्यताम् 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 लिङ् त्वं गृहं गच्छेः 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 लिङ् कर्मणि त्वया गृहं गम्येत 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 इति तव हस्तौ दर्शय दर्शयति इति लट् कर्तरि हम्म। अस्तौ अस्तौ दर्शयति दर्शयति हे राम उत्तिष्ठ तव हस्तौ दर्शयति ओके अस्तौ इति अस्तौ दर्शयति अस्तौ कर्मपदं कर्ता रामः रामः अस्तौ दर्शयति रामेण रामः अस्तौ दर्शयति इति लट् कर्तरि कर्मणि रामेण अस्तौ किं भवति दर्शयते कर्मणि लट् दृश् धातोः रूपं दर्शी दर्शय दर्श्य। दर्शीति दर्शी निजन्ता दिस् इस् इंट्रेस्टिंग व्हाट इज द धातु धातु इज दृश्येर धातु दृशि दृष्टि धातु दृश्यते दृश्यते दृश्यन्ते दृश्यन्ते बट दिस इज निजन्त रूपं दर्शी इज धातु तो दर्शयति दर्शयतः दर्श्यते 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 अंडरस्टैंड रामेण अस्तौ दर्श्येते क्षम्यताम् दर्श्यते दर्श्येते दर्श्यते दर्श्येते दर्श्यन्ते अंडरस्टैंड दिस इज इंटरेस्टिंग दिस इज निजंत कर्मणि निजंत कर्तरि निजंत लट् लकार कर्मणि रूपं द्विवचनं प्रथम पुरुष द्विवचनं रामेण हस्तौ दर्श्येते इति लङ् कर्तरि रामः हस्तौ अदर्शयत् अदर्शयत् भूते तवतु रामः हस्तौ दर्शितम् दर्शितवान् लङ् कर्मणि रामेण हस्तौ लङ् कर्मणि दृश्येत् अदृश्येताम् धातु अदृश्यताम् धातु दर्शी दर्शि दर्शि अदर्श्येताम् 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 अस्तौ अदर्श्येताम् लङ् कर्मणि अदर्श्येताम् सम्यक् भूते क्त प्रत्यय दर्श्येत रामेण अस्तौ दर्शि दर्शित दर्शितौ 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 यथा दर्शितौ दर्शितः दर्शितौ दर्शितौ रामेण हस्तौ दर्शितौ लोट् कर्तरि रामेण हस्तौ दर्शय दर्शयतु न न रामः दर्शयतु दर्शयतु एव कर्मणि लोट् कर्मणि रामेण रामेण दृश्येताम् दर्शयेताम् दृश्येताम् अस्तौ दर्श्येताम् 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 दर्श्यताम् दर्श्येताम् दर्श्यन्ताम् दर्श्येताम् इति रामे लिङ् कर्तरि रामः अस्तौ दर्शेत् अ?
दर्शयेत् दर्शयेत् अस्तौ रामः अस्तौ दर्श्यताम् दर्शयेत् दर्शयेत् is correct. दर्शयेत् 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 दर्शयेतां दर्शयेयुः. Okay, then रामेण अस्तौ दर्शयाताम् याताम् दर्शेयातां यथा याताम् दर्श्येत दर्शेयातां दर्श्येरन् दर्शेयातां याताम् तामिति. त्वं हस्तेन लिखसि लिख द कर्तरि लट् कर्तरि त्वं हस्तेन लिखसि कर्मणि त्वया त्वया हस्तेन तेन लिख्यते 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 त्वया हस्तेन लिख्यते लिख्यते कर्मणि त्वं हस्तेन लङ्क सारी क्षम्यतां लङ्कर्तरि लिखितवान् न अलिख्यत सारी अलिखत अलिखत् अलिख्यत अलिखत् अलिकः त्वं हस्तेन अलिकः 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 think and answer. त्वं हस्तेन अलिकः भूते तवतु त्वं हस्तेन लिखितवान् लिखितवान् तव लङ् कर्मणि त्वया हस्तेन कर्मणि अलिखित अलिख्यत अलिख्यत त्वया हस्तेन भूतेक्त लिखितं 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 तत्तु भावे प्रयोगः लिखितं लोट् कर्तरि त्वं हस्तेन लिख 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 त्वया हस्तेन कर्मणि लिख्यतां लिखितां लिङ् कर्तरि त्वं हस्तेन लिखे लिखेः लिखेह लिखेः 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 त्वया हस्तेन लिखेत लिख्येत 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 लिखिते भूः Then what sentence you want to do? Tell me. All we have done. Think we have done enough of this prayoga. You try Anton. 7 lessons. Okay, Guruji. Any other you want to do here? Then tell me. More of Bhave Prayoga, Guruji. That's where a lot of confusion is happening. Comes by practice. All the rakaras we are doing, that is why it is difficult. Suppose, let us take this lesson. Let us do only all the karmani, just karmani. Ayam kaha, let kartari, just karmani we are going, let karmani. Okay. Let karmani or whatever kala is there, that's not karmani of that. Okay. You know, not from here onwards, not all the forms. Otherwise, everyone will say something, then let us say a simple thing. Whatever the sentence is, whichever lakara, that corresponding passive form. Ayam kaha. Translate. I mean, sorry, convert. Convert into let karmani. Ayam kaha. No, Guruji. Anena kena bhuyate. Translation, I mean, karmani would be like that. Ayam kaha asti. Asti you have to supply. Kena bhuyate. Ayam shabda, you know, idam. Tritiya is anena. Anena kena bhuyate. Saha balakaha. Karmani. तेन
तेन बालकेन भूयते बालकेन क्रियते अस्य नाम किम् अस्ति इति। अस्य नाम किम् अस्ति अस्य नाम केन भूयते we can see that nama asya we have to convert to tritiya अस्य अस्य नाम- नाम्ना namna केन भूयते केन भूयते और किम् if you take it away किम् भूयते that's also possible okay तस्य नाम कृष्णः अस्ति इति तस्य नाम्ना कृष्णेन भूयते इति is it namnat or namna नाम्ना only नामन शब्द namna okay कृष्णेन भूयते इति सः किं करोति लट् कर्तरि would be what is the answer तेन किं what what Nataji tell क्रियते तेन किं क्रियते केन किं क्रियते सः लिखति कर्मणि would be तेन लिख्यते तेन लिख्यते why any difficulty is there little bit Guruji only karmani let whatever tells you we have done so many things now all the lakaras this is simple only karmani rupam only सः भ्रात्रे पत्रिकां लिखति लिख्यते लिख्यते convert the full sentence तेन तेन रात्रे पत्रिकां रात्रे पत्रिकां लिख्यते not पत्रिका लिख्यते पत्रिका लिख्यते त्वं किं लिखसि वया किं लिख्या लिखा लिखा what लिखा लिख्यते see no sorry I don't think वया तया लिख्यते किं किं लिख- लिख्यते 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 सिंपल लिख्यसे अहं लेखावली पुस्तके संस्कृत प्रतिलेखनं लिखामि कर्मणि मया मया लेखावली पुस्तके पुस्तके संस्कृतप्रतिलेखनं लेखनं लिखामि Then what? लिख्यते लिख्यते only what else लिख्यते प्रतिलेखनेन अक्षराणि सुन्दराणि भवन्ति प्रतिलेखनेन अक्षराणि सुन्दराणि भवन्ति अक्षरैः अक्षरैः सुन्दरैः सुन्दरैः भूयते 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 तव नाम किम् त्वया त्वया नाम्ना not त्वया नाम तव how can you change त्वया sorry तव तव इस् षष्टि नाम्ना विभक्ति तव नाम तव नाम किं तव नाम केन भूयते केन भूयते I take किम् as नपुंसकलिङ्ग मम नाम राघवः इति मम नाम्ना राघवेन भूयते इति हे राघव तुम कस्मात् न लिखसि हे राघव त्वं न लिखसि त्वया त्वया न लिख्यते त्वया कस्मात् न लिख्यते आर्य मम लेखनी नास्ति मम आर्य मम लेखनी नास्ति मम लेखन्या न भूयते न भूयते
लेखन्या विना कथं लिखामि? लेखन्या विना कथं लेखन्या लेखन्या विना कथं लिख्यते? लिख्यते। लिख्यते हे भद्र, त्वं प्रतिदिनं लेखन्या पुस्तकेन च विना पाठालयम् आगच्छसि। आगच्छसि। आगच्छसि त्वम् आगच्छसि त्वया आगम्यते। त्वया आगम्यते प्रतिदिनं लेखन्या पुस्तकेन च विना पाठालयः त्वया आगम्यते। एवं मा कुरु। कर्मणि एवं मा क्रियताम् एवं मा क्रियते। हम्म। आर्य, अहं कृष्णेन सह गृहं गत्वा लेखनीम् आनयामि। अहम् आनयामि, लेखनीम् आनयामि। हम्म। कर्मणि मया कृष्णेन सह गृहं गत्वा लेखनी आनीयते। तथा कुरु। तथा क्रियताम् sorry, Kuru is lot lakara. I didn't, sorry, I said create. Tattvam evam ma kriyatami should be, okay? Not create. Because Kuru is lot lakara. Tata Kuru, tata kriyatam. क्रियताम् Evam ma kriyatam, tata kriyatam. It's a simple let. Whatever kala is accordingly change. Similarly here also. Asmin vidyalaye chatasraha kakshaha santi. Asmin vidyalaye, now, what will be chatasraha? क्ष्याः अस्मिन् विद्यालये चतस्रः. चतस्रः is स्त्रीलिंग प्रथमा विभक्ति एकवचनं चतुर् शब्दस्य रूपं चतुर्रेफान्त शब्द चतस्रः चतस्रः नित्य what बहुवचनं so चतस्रः चतस्रः then चतस्रभिः. I think we saw all this. I taught you before. Numbers Yes, एकवचनं Yes. चतस्रभिः चतस्रभ्यः चतस्रभ्यः. तृतीया is चतस्रभिः कक्षाभिः कक्ष्याभिः कक्ष्याभिः चतस्रभिः कक्ष्याभिः कक्ष्याभिः भूयते. पूयते एते सप्त छात्राः चतुर्थकक्षायां पठन्ति. सप्तछात्राः पठन्ति एतैः सप्तैः सप्तैः छात्रैः छात्रैः चतुर्थकक्षायां सप्तमी एव पठ्यन्ते सप्तमी हम्म। पठ्यते एव पठ्यते. पठ्यते. चित्रं पश्य लोट्लकार इट इज. चित्रं पश्यताम्. पश्यत् एको बालकः तिष्ठति. एकेन बालकेन स्तीयते. क्रियते. अन्ये उपविष्टाः. अन्यैः अन्यैः उपविष्ट अन्यैः अन्यैः विशिष्टा प्रत्यय अन्यैः उपविष्टम्. तिष्ठन् बालकः उपाध्यायस्य प्रश्नानाम् उत्तराणि कथयति. सो बालकः उत्तराणि कथयति. तिष्ठन् that also प्रथमा विभक्ति एकवचनं शत्रु प्रत्ययान्तरूपं. तिष्ठता बालकेन उपाध्यायस्य प्रश्नानाम् उत्तराणि कथ्यन्ते. तिष्ठन् is तकारान्त शब्द like पश्यत् पश्यन् पश्यन्तो पश्यन्तः पश्यन्तं पश्यन्तो पश्यतः पश्यता पश्यता. स्मरण here तिष्ठता तिष्ठता बालकेन उपाध्यायस्य प्रश्नानाम् उत्तराणि बहुवचनं that is कर्म. कर्मणि प्रयोगे कर्म प्रथमा विभक्तो भवति. उत्तराणि कथ्यन्ते. त्वं कस्यां कक्ष्यायां पठसि?
त्वया कस्यां कक्षायां पठ्यते? पठ्यते अहं तृतीयकक्षायां पठामि। मया तृतीयकक्षायां कक्षायां पठ्यते पठ्यते। कति पठ्यते छात्राः त्वया सह पठन्ति? कति छात्रैः त्वया सह सः पठ्यन्ते पठ्यते? पठ्यते मया सह चत्वारः बालकाः तिस्रः बालिकाश्च पठन्ति। मया मया सह now you tell. बालकैः चत्वारिभिः बालकैः तिस्रिभिः चत्वारिभिः चत्वारः then चतुर्भिः चतुर्भिः बालकैः तिस्रिभिः बालिकाभिः बालिकाभिः पठ्यते पठ्यते. Hmm. So you have to tell. Either you tell or I tell. You tell. That's why nobody is telling. That's why I am telling. Agatya vayam. Sorry. Pathyate or patyante? See the karma. Where is the karma here? Karma padam asti. Karma padam not there. Therefore it is bhave prayoga only. पठ्यते Patyate I always say what you use prathama purusha ekavachana. Right? Maya saha it's not. It is sagatritiya. Yes, Guruji. Only chatvarah balakaha tisraha balikaha alone is there. So that alone you take. Karma not there. So patyate. Agatya vayam ashtau sahapatinaha smaha. Agatya means in total. आगत्य अस्माभिः Complete. Full sentence. आगत्य अस्माभिः Aihi. सः Ashtau what vibhakti? अष्टौ सप्तमी विभक्ति गुरुजी Is it No, saptama it is vibhakti? No गुरुजी Shashti vibhakti, yeah? षष्ठी विभक्ति Really, yeah? No, I'm not. Guruji. No, Guruji. Just, It's a Lata, you're dvi- just repeating what I'm saying. You just think an answer. No, Don't repeat what. Guruji. Is it a karakani? It is related to the noun, isn't it? So, It is. No, if I say the answer, you will tell the same thing. You tell, think and tell what is ashtau. yes, Guruji. Vayam ashtau sahapatinaha smaha. Each word what is it? Agatya is aviya. That much I can tell. Smaha is the kriya padam. What is the dhatu? You don't have doubt with regard to that. Asdatu. Very good. Asti charasanti, asti stahasta, asmi, swaha, smaha. Then what about the other three words? What about three words? Vayam is Noun supplements aren't there. all are only noun only. That's noun only. That's okay, noun. But what are they? Vayam is what is Vayam? Why is karta in this? Asmat Shabdasya Tritiya, sorry, Pratama Bhakti Bhagavachana. Is a karta. Sahapatinaha. That is the supplement of the vayam. Yes. Subjective complement. Subject to complement, yeah. That is also what Vibhakti. What Vachana? Bahuvachanam, Prathama Purusha. Huh? प्रथम पुरुष बहुवचनम गुरुजी Is it a Kriya Padam to say like that? I'm surprised. कोई क्रियापदम गुरुजी You are saying Pratama Purusha Bhagavachana means what? It is Kriya Padam. sorry Pratama Vibhakti Bhagavachana. प्रथमा Not विभक्ति Pratama. बहुवचनम Instead of So then don't say Pratama Prathama. Purusha. Is it Pratama Purusha? No, instead of Prathama Vibhakti, I said It is Prathama. Pratama Vibhakti विभक्ति Bhagavachana. बहुवचनम प्रथमा विभक्ति बहुवचनम No blabbering. Clearly you say what it is. प्रथमा विभक्ति बहुवचनम गुरुजी That's it. I said that. Pratama Vibhakti Bhagavachana. Turning Ekavachanam, that is Dvivachanam. What is the Pratipadikam? सगा पाटिन सप्तम पाटिन। गुरुजी Patin Shabda, Karin Shabdavati. पठन् Kari, Karino, Karinaha, Pati, Patino, Patinaha, Sahapati, Sahapatino, Sahapatinaha. Classmate. That is also Bhagavachana. Vayam also Bhagavachana. Both are Eka.
Pratama Vibhakti only. What about Ashtav? Ashtav, is it Saptami Vibhakti? Then what meaning is that? We have done this lesson, all these lessons, right? In fact, then we have done the whole book. We have seen every word. Yes, Guruji. And what is Ashta Saptami? No. Ashta is also Ashtan Shabda has got two forms. Ashta is two different forms are there for Ashta Shabda. Remember, Ashta. This is also Pratama Vibhakti Bhagavachan, Nitya Bhagavachan, Ashtav only. Don't think it has something else. It is also same. Ashtav also Pratama Vibhakti Bhagavachanam. From Chaturthi Vibhakti onwards, it is Nitya Bhagavachanam Eva. Chatur Shabda onwards. Chatur, Panchan, Shash, Sapta, Ashtan, Navan, Dashan. So Ashtan Shabdasya, two forms are there. Rupa Dvayam. One form is where Dirghatvam, you will see, how will you see? Dirghatvam also, you see the Sankhya Shabda. We have seen Sankhya Shabda sometime before. Eka Shabda, Nitya Ekavachanam, Dvi Shabda, Nitya Dvivachanam. Three, it's from onwards Bhagavachanam only. But the three Shabda, where we have three forms for up to three, we have different forms for different genders. From Chatur onwards, up to Chatur. From 5 onwards, there is only Nitya Bhagavachanam and also Rupam also same for all the Vachanam, all the Linga. Nitya Bhagavachanam and for all the Linga, same form. Now Ashtan has got two forms. Rasva Rupam, one thing, and Dirghantam is another one. Ashtav now what Vibhakti? Ashtav Pratama Vibhakti. Pratama Vibhakti. Pratama. Why should be what will be Saptami then? Ashtamyam or Ashta is one form, Rasvantam. Ashtav is Dirghantam. Ashtanam or Ashtasu. Ashtasu or Ashtasu. Ashtasu or Ashtasu. So Ashtav is Pratama Vibhakti Eva. So here what is there is here? The lesson it is Pratama Vibhakti only. So therefore, here the lesson Agatya Vayam Ashtav Sahapatinaha Smaha. Ashtav then what Karaka here? What Karaka? Is it Karta, Karma, Karana? Karta. Karta. It is subject alone. It is goes along with the subject. Subject. So 6 of us, 8 of us, 8 people. We 8. So when we Vayam become Asmabihi, Ashta will become Ashtabihi or Ashtabihi. Ashtav is here, Dirgha Swaranta, therefore Ashtabihi. Agatya Asmabihi Ashtabihi Saha what? Patinyo. Party? Saha Partibihi. Sahapatibhihi. Saha Partibihi Bhuyate. All you have to change. All the words are in Pratama Vibhakti only. Therefore, you have to change all. Asmabihi, Ashtabihi, Sakapatibihi, Bhuyate. Okay. Think. Dvitiya Kakshayam, Dve Balike, Trayaha Balikascha Patanti. Dvitiya Kakshayam, number here. Karma not there. Therefore, Patanti will become Patyate. Then what about the other words? Dve Balike, Trayaha Balakascha. What is Dve? Is it Karma? Saptami No, Vibhakti? it is number. Like in the previous one, Ashtav. Then convert. What is the Tritiya Vibhakti of that? Balika, Balike. Not Dvav. Dvav is Pullinga. Okay. You can say all the forms are same for Dve. Whether it is Dvav, Dvav for Pullinga, Dve, Dve for Strilinga, Napumsakalinga, Tritiya Vibhakti onwards, same for all. Dvabhyam. Dvabhyam, Balikabhyam. Yes. Swabhyam. Balikabhyam. Dvabhyam Balikabhyam. Balaka, Pullinga. Pullinga, 3 Shabdasya. Pullinga.
Rupam. Tisribihi. Hmm? Tisribihi, please. Tisribihi Strilinga. Balaka is Pullinga. Therefore, Tish. Tisribihi is Pullinga. Tisraha, Tisraha, Tisribihi, Tisribhyaha iti. Okay. Here it is Pullinga Shabda. Therefore, Trayaha, Tribihi. Tribihi. You see. Balaka. Balaka. Trayaha, Trin, Tribihi, Tribhyaha, Tribhyaha, Trayana, Trishu. Strilinga it is Tisraha, Tisraha, Tisribihi, Tisribihi. Tisribhyaha. Please listen. Tisribhyaha, Tisribhyaha, Tisranam, Tisrishu. The difference between the two you can see. In the case of Strilinga, Sru will be there. In the case of Pullinga, it is 3. As the Pratipadikam, 3, the same. Tribihi, Tribihi, Tribhyaha. Only in Pratama you will have Trayaha, and Panchami, Shashti Bhakti you will have Trayanam. Otherwise, all same. Dvitiya, of course, you will have Dirghatvam happening because of some sutra. 3. Otherwise, it is Trayaha. Here, if you say this Strilinga, you will have Tisraha. Everywhere it is Tisrishu. All same. Tisrabihi, Tisrabhyaha, Tisrabhyaha, Tisranam, Tisrishu only. Tisraha, Tisras. Napumsakalinga is simple. Trini, you remember. The rest of the form is same as Pullinga. The same way for Dvi also. Pullinga only we have Pratama and Dvitiya. Again, Dvi is Nitya, Dvivachanantam. It doesn't have Ekavachanam and Bhagavachanam. And if you say Dvau for Pullinga, Pratama and Dvitiya. Similarly, Dve, Klibe also Dve, Napumsakalinga. The rest are same. Dvabhyam. Then Dvayoho. Simple. Shabda is simple. Only you need to remember up to 4. After 5 onwards, it is easy. Then here it is Chatur. If you see Chatur, it will be Chaturbihi, Chaturbhyaha, Chaturshu. Only Pratama, as we saw in 3 Shabda, Trayaha. Similarly here Chatvaraha. Dvitiya also Chaturaha. Don't confuse the Chaturaha with intelligence. That is different. The Chaturaha is Dvitiya Bhakti, Bhagavachanam, Chaturaha. So Chatvaraha, Chaturaha, then Chaturnam. The 3 words only you need to remember in Pullinga. Strilinga is Yatha Tisribihi, here Chatasribihi. Chatasribihi, Chatasrubhyaha, Chatasrinam, Chatasrishu. Pratama would be Pratama and Dvitiya, Yatha Tisraha, here Chatasraha. Napumsakalinga, where Trini, here Chatvari. Tritiya onwards, same as Pullinga. From Pancha onwards, we have only one form for all the gender. This is easy. What about Eka Shabda? Eka is Ekaha, Ekam, Ekena, Yata, any Sarvanama Shabdavat. You can take any Sarvanama Shabda. So, Eka is Rama Shabdavat or any Sarvanama Shabda, Strilinga Sarvanama Shabda. Napumsakalinga also simple. So now here, what is that? That's a Dve Balike. Dve Balike will become Balika is the Karta, Balike. The Karta here, Dvabhyam, Balikabhyam. Trayaha Balakaha will become Tisraha. not Tisraha. Tisraha again you're saying Strilinga. Not Strilinga, this is Balakaha. Okay, guys. Tribihi. Tribihi, Tribihi. Balakaihi. Balakai. Balakaihi. This lesson is deal only with the numbers. So numbers you have to be clear. Balakaihi. Tribihi Balakaihi. Patyate. Then next one is, don't do mistake. Next one, be alert and see. Pratama Kakshayam Pancha Balakaha Pancha Balikascha Santi. This must be same for both. Pancha is there. Pancha we have only one form for all the gender. Anitya Bhagavachananta. Santi Bhuyate. Bhuyate. Pratama Kakshayam. Kabihi Kaihi Bhuyate. If you want to ask question, you have to ask like that. Kabihi Kaihi Bhuyate. So, what will be the Karmani? Tribihi. Balakai. Huh? Panchan, Nakaranta Shabda. Tell me what will be. Balakaha will become Balakahi. Then Pancha? Balakai. Tribihi.
Panchabihi Panchabihi, balakaihi. Panchabihi Balakai. Panchabihi Balik. Balik. Panchabihi. Balikabihi. Balikabihi. Gabihi. So Bhuyate. pancha becomes bhuyate. So panchabihi. Only one form. Pancha, pancha, panchabihi. So simple. If any story is there, we can do. Okay. Okay, I think we'll stop here. We'll do. I think this is okay. This we can do. This lesson, what do you see? In this lesson, you will see future tense. Oh, You can see it. Gamishyati. So British. you can try lat lakara, lang lakara, but Gamishyati, what will be the karmani of Gamishyati? Karmani lat lakara. Gamyate. Not Gamyate. Gamyate, then lat lakara, Oh. then which is what is the Oh, difference there? Sorry. And Gamishyati Gamishyate. future tense, it is a Ardha Dhatu Kalakara. So far we have seen only 4 lakaras. Lat, lang, lot and link. They are Sarva Dhatu Kalakara. The rest are Ardha Dhatu Kalakara. So therefore Gachati, Gamyate. Gamdhatu, here Gamishyati. Here there is no Gana Vikarana Pratyaya. Like for Kartari I am talking about. Kartari, Gam become Gacha, then Shap will come Gachati. But here it is not like that. Gam plus Sya plus Ti. Sya is an Adadhatuka Pratyaya. Because it is an Adadhatuka Pratyaya, you have to check what is the first letter. If it is Valadi, then Itahama will come. It's a Valadi. And Gam Dhatu is actually it's Anit, but Parasmay Pada it will take Itahama. So rule is that. So Gam plus Isya plus Ti, Gam Gamishyati. Then Shatama plus Gamishyati Ti Rupa. Now this is Kartari. Karmani of that we have to check. So this is interesting. This we have to do. We will do that in the next class. So we have not done Adadhatuka Karmani Rupam. So far we have done only Sarvadhatuka Karmani Rupam. Sarvadhatuka Karmani Rupam. I hope you are familiar now. You have to practice more, it will come. Now Adadhatuka. Gamishyati is Adadhatuka. Gamishyati. So suppose, okay, let us I will tell this Gamishyati. What will be the Kartari? Sorry, Karmani. Kartari is Gamishyati. Karmani. What will be the Karmani future tense? Gamyate. Gamyate, you are saying it is Latlakara. Same thing as. No. Okay. Is it Gam Yak plus Shya plus Ti, Guruji? Huh? You had taught us Gam plus Yak plus Shya plus Ti. Gam plus Yak plus. Gamishyate. Is it correct, Guruji? No. You will add Sya also. You will add Yaka also. Both will come. That is why I'm asking. I don't know, Guruji. No. Both will cannot come. Okay. Yak will come, of course. Yak will come only when Sarvadhatuka Pratyaya follows, not otherwise. Yak will come when a Sarvadhatuka Pratyaya follows. Bhava Karmanoho Sarvadhatuka Pratyaya Pare Yak Bhavat. And both will be the same, Guruji, is it? Same means how? That Gamishyati. How can it be the same? Karmani, then what is the difference? Karmani and this. It is same. For future tense, Sya will come. It's a rule. For future tense, Sya must come. Yak will come only for the Sarvadhatuka Lakara. You can note. Yak is it Ganavikana Pratyaya? Yak? No. Yak is the Vikarana Pratyaya, which comes for all the Sarvadhatuka. Whereas Rit Lakara is Ardha Dhatuka Lakara. Other than these 4 lakaras are Ardha Dhatuka Lakara. So Gam plus Sya plus Ti. Where is here Shap?
There is no shap here because this is a adadatuka lakara. We are going to doing adadatuka lakara. This is something like this. Gum plus future tense future tense which is vivaksha lit lakara, then gum plus sya will come. It's a rule. Yes, There is no. Then according to the Purushan Vachanam, then we need to add the Pratyaya. Suppose I am doing Prathama Purusha Eka Vachanam, Tip will come. Now it will become Sya plus Tisyati. I'm just writing it like this, Syati. This goes like this. So Sya is Adadatuka Pratyaya. Therefore, what will happen? Itakama will come. Adadatuka Pratyaya Pare. Right? Will come or not? Yeah. Yes. And this Pratyaya, Sakara is a Pratyaya. Therefore, what will happen? Pratyaya Sakara will become in preceded by because in, therefore Sha- Sakara. Ishyati. Now join what you get. Gamish. Gamishyati. This Gamishyati. is the sentence. So gum plus this is present tense, Gamishyati. So here we have to see whether the dhatu is straight or unit. Gum is actually unit, but still itakama will come because for paratna padeshu itakamavati, there is a special rule for gum dhatu. Understand? So therefore Gamishyati. Now this is lit kartari. Now for karmani what will happen? When lit lakara, kartari itself, there is no kana vikarana. For karmani, whenever lit, see for lit lakara, sya will come. It's a rule. For lit lakara, sya must come. It's a rule. Nothing else will come. Therefore, there is no shab. There is no yak also. The yak business only for the 4 lakaras. But here what we are to do, we are doing karmani. Therefore, Te. Atmane Te. pada you have to use. Te. Now Gamsya. gum plus gum plus ya plus te. What will happen? This is makara, not at the end of the padam, followed by a jal. Therefore, what sandhi? Just a sandhi you do. Mhm. What is sandhi? You tell me. A padanta makara, padanta nakara when followed by a jal will become anuswaraha. It's a rule. Anuswaraha. That's it. Anuswaras. When anuswara A parasana will not apply because the falling letter is not a A letter. A letter. Not a A. A stops with the kapai. After that only shashasana. Gamsyate is a form. Not gamyate. Girijaji. Yes, Guruji. Got it. Gamsyate. Gamsyate, gamsyete, gamsyante. So therefore, this lesson will be interesting like that. Note that Adadatu Kalakara, no yak. What will be Kridishyate then? Kridishyati, sorry. Vidyate. No, so no yakara there. Then Creedsia. Creedus. Kridishyati Kartari. Kartari rit. Karmani. Just now I said, no? Yes. Creed plus Sya plus Te. Kridishyate. Creedsyate. Creed dhatu, set dhatu. Kridishyate. Simple. But it is not Valadi. Sya is not Valadi, isn't it? Really? Val, Then you have to know, you have to know to the Pratyahara Lakara, very yeah, clearly. okay. Yeah, hal. Yep. Okay. Sakara is a part of Val Yep. only. Well, yeah, correct. Sorry, it's my bad. Kridishyate. So Creed dhatoho rupam is Kridishyate. Creedish. So therefore only the Pratyaya you have to change. What Pratyaya? From Parasmai Padi to Atmai Parasmaipadi Padi. to Atmanepadi. That is the only thing change you need to do.
Otherwise, it is same only. All are same. Right? Suppose if a dhatu is a parasmaipada dhatu itself, then what will happen? Suppose a dhatu, it's a parasmai, it's atmanepadi dhatu, kshamita. Like atmanepadi dhatu, and you have to take anit dhatu. So, for example, if you take lab dhatu, what will be the future tense of lab dhatu? You tell me. Simple. Future tense of lab Lapsyate. dhatu. Huh? Lapsyate. Lapsyate, very good. How do you get lapsyate? Lab plus sya plus te. Exactly. So I'm just doing kartari. Please see. Lab plus sya plus this is I will do like this. I'll copy paste. Huh? You follow the same step. First you add lit lakara. Then corresponding to purusha and vachana, the pratyaya should come. So lab plus lit lakara. When lit lakara follows, sya will come. That's a rule. Yeah. Okay. Then corresponding to prathama purusha ekavachanam, it is te. This is I'm doing kartari. Don't get confused. Okay, this is kartari. Let me write here. Kartari. Because te is, I may think it is karmani. You cannot do because labdhatu is atmanepadi only. That is why te comes kartari. Okay. Hmm. And lab plus yeah. Then what will happen? This is a anit dhatu. Because pratyaya will come, itagama will come only when the dhatu is also set. Hmm. Lab dhatu is anit dhatu. Therefore, we cannot bring in itagama, no itagama business. Therefore, Yes. lab plus ya plus a simple sandhi. Jashanta letter followed by what lakara? See, what is the rule? Remember, What is that? just Guruji? letter. Just letter. Here, just letter followed by takara only. Yes, sakara. Therefore, here just do karicha. This is a jal letter followed by a kar letter. Therefore, becomes lap. Charta vidhi. Lapsyate. This is a form. Kartari. Understand? Hmm. Lab is bakara. Bakara is jal letter followed by kar letter. Therefore, lapsyate. Now, here it is karmani. Similarly, we do karmani. Just take labda toho karmani rupam. Now, here what will happen? Same labdatu, right? Karmani rupam. Lab plus sya alone will come. Will any other pratyaya will come? No. No. Sya alone will come. So lab plus sya plus lit. Pratham purusha ekavachanam is te. Therefore, same thing. Therefore, form is Lapsyate only. lapsyate only. Therefore, how do you know that it is kartari or karmani context? So, adadhatuka lakara, atmanepadi dhatoho, right? The rupam. Lit lakare, kartari rupam, karmani rupam, Or the same. karmani rupam, samane bhavati. Samano bhavataha. Both of you can see that. Forms are same. Whereas gam dhatu, gamsyate, gamishyati. So, when it is ittagava, you will have a difference. When it is anit and that to atmanepadi, dhatu is also atmanepadi, then you will have same form. Think about this. Okay. Guruji, So, I yes. still have a doubt on gamsyate and gamishyate. That's a How problem. There is no gamishyati only. Gamishyati. What's the doubt? Why did we not get ittagama in the second one and ittagama in the first one? I told you now, gam dhatu is anit dhatu. Okay. And gam dhatu is anit dhatu, but for parasmaipadi, ittagama will come. Here parasmaipadi. Why parasmaipadi? It is kartari. Kartari parasmaipadi pratyaya only we can use. Okay. Atmanepadi when do you use? For karmani. Even though the dhatu is parasmaipadi, we use atmanepadi pratyaya. Yeah. Therefore, it is anit only. Therefore, no itagama.
Oh, okay. So it is going by the dhatu specific. Dhatu is anit only, therefore no itagama. Here dhatu is anit, but still itagama comes because there is a rule. Okay. The gam dhatu, which is anit dhatu, for parasmepadi, itagama will come. But Mhm. itagama will come means the conditions are fulfilled. Mm. The pratyaya must be a valadi adu dhatuka pratyaya. Therefore gavishyati. Mm. Okay, I think you understand, right? All of you. Is it clear? Now I got it, Guruji. Yes? Yes, Guruji. Yes, Yes, Ji. Okay. So therefore it is easy, not don't think it is difficult, it is easy. Ada dhatu kalak. Even the same thing will follow for Ashirling. We have not seen Ashirling. All the other lakara, lit lakara also, in the conditional mode also, everything. Anyway, we have not seen all those things. Just let us understand this. We'll try this next class lesson. okay. So we'll stop here. I'll send this. You can go through. Yes, please. Thank you. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadhaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om Dhanyawad, Guruji. Dhanyawad. ಧನ್ಯವಾದ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಗುರುಜಿ.